tormenta invernal que venía. Bueno, estamos ya. Estamos tapados de nieve. La verdad, qué frío, señores. Ahorita andamos aquí viendo a qué personas ayudar. Así es que eso andamos haciendo ahorita, ayudando. Como pueden ver, está totalmente topado. Vamos caminando a ver quién pues necesita ayuda. Así que eso vamos a hacer en este momento. Vamos a entrar en esta casa a tocar. A ver quién necesita ayuda. Los carros están topados hasta arriba. Nieve. Vamos, Samuelito. Cuidado, papá. Acuérdate que ahí hay cosas. Vamos, por adentro ya. Descubierto.